Yang diajukan kepada ulôn tuan berjudul dengan Sebatas Mana Umur Anak Terlepas Daripada Tanggungan Orang Tuanya Daripada Tuntutan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daripada materi tersebut dapat geutanyoe teupeue nyang bahwa geutanyoe ureuëng chik na tanggungan keu aneuëk, na keuwajiban keu aneuëk. Wajéb tabi peundidikan agama keu aneuëk. Wajéb tayue meurunoe aneuëk. Wajéb tayue seumayang aneuëk. Wajéb tayue ubena keubaikan-keubaikan nyang na, wajéb tayue aneuëk beuseureuta ta-ancam aneuëk nyan beuitem peubuet. Wajéb tapoh aneuëk. Óh watée han item peubuet nyang geutanyoe yue. Wajéb yue óh watée umu aneuëk teuh 7 thon. Wajéb poh óh watée troh umu aneuëk teuh 10 thon. Nyang jeuet keu peurtanyaan bagi ulôn tuan, 'et na glah wajéb ateueh geutanyoe ureuëng chik teuhadab aneuëk geutanyoe nyan? Nyang wajéb-wajéb teuseubut pajan glah? Peue 'et balek glah, atawa 'et tapeukawen barô glah? Nyan ubena kitab nyang ka lheueh ulôn tuan kalon, ubé iéleumé nyang neubi lé Allah Taala bak ulôn tuan, nyang lôn meurunoe bak gurée-gurée. Glah wajéb geutanyoe ureuëng chik teuhadab aneuëk, óh watée balek aneuëk teuh dalam keuadaan rasyid. Hana lôn kutip le referensi, saboh referensi nyang teutuléh dalam kitab Qalyubi dalam Far'ah, "Idza balagha sabiyyu rasyidan saqatat talabu wa illa istamarra." Apabila balek aneuëk miet dalam keuadaan rasyid, nyang sama-sama tateupeue makna lé geutanyoe salahuddin wal mal, ka gét agama, ka gét bak hareuta. Barô glah geutanyoe ureuëng chik ngon aneuëk. Teukeudi balek aneuëk teuh kon dalam keuadaan rasyid, nyan mantong meukumat. Han glah lom, istamarra, keuwajiban-keuwajiban teuseubut nyang wajéb ateueh geutanyoe ureuëng chik, boh ayah ataupun mak, atawa wajéb nyoe wajéb kifai, wajéb ateueh kifayah, kon ateueh ayah mantong. Ya, wajéb ateueh ayah dan ateueh mak. Barô glah apabila aneuëk geutanyoe balek dalam keuadaan rasyid. Sehingga bak lôn pike-pike, jalan, kon ka glah, jalan teurmudah ngon item glah. Wajéb geutanyoe ureuëng chik ateueh aneuëk, tok peuduek aneuëk lam ayah, lam ayah na. Nyan jalan nyang habéh mudah item glah. Geutanyoe ureuëng chik keu aneuëk, cok aneuëk peuduek lam ayah. Laén hana jeuet meuteumike. Ilôn ka hék lôn teumike, hana meuteumeung jalan laén keu glah teuh ngon aneuëk, bék meukumat ngon aneuëk singoh uroe dudoe, peuduek aneuëk lam dayah. Nyan jalan abéh mudah. Meunyo hana meukumat meusabe, hana meurumpok nas kitab meusaboh kitab pih, glah geutanyoe ureuëng chik ngon aneuëk, bit tazwid ngon peukawen hana. Tok ngon saboh sagai balek aneuëk lam keuadaan rasyid. Item meunan, item meunan, tok ngon jalan tapeuduek lam dayah. Pat laén na item. Nyan berhubung watée singkat, lôn rasa nyan ka neumaklumi bersama bahwa jawaban daripada materi nyang neuajukan kepada ulôn tuan, saqata talabu, gugur tuntutan ureuëng chik, yah mak. Hana kaitan lé, hana meudaleh lé ngon aneuëk, ngon balek aneuëk lam keuadaan rasyid, laén hana. Nyan sagai. Wallahu a'lam bishawab. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.